Halo guys, ini sekarang saya ada di kota Palembang dari Pulau Kemarau itulah tampilan foto instalasi. Kalau dari belakang kita lihat ya itu dari laut kita lihat ya. Nah inilah bahasan kita akan menuju ke kamera. Pasar 16-nya oke guys ya, pada hari ini banyak sekali ya wisatawan untuk melihat destinasi yang ada di Pulau Kemarau. Makanya sekali-kali Anda main-main ke Palembang itu ada LRT-nya seberang, terus sayang yang masih agak jauh. Itu jembatan yang keempat. Jadi di sini Musi itu ada 4 jembatan. Yang pertama jembatan Ampera, yang kedua jembatan LRT, ketiga Musi 2, keempat Musi 4 jembatan. Dan yang Musi 2 semana. Nah, itulah. Nah, sekarang di sini kita lihat hebat sekali kota Palembang. Itu di depan itu wisatawan yang telah lihat destinasi Pulau Kemarau. Itu anggarannya banyak. Dan kaget ya guys, nanti ketika kesini kalian